vavisile rirhandzu nga ku nyika u ri tlangisile a na ha ku lavi u ni vavisile. Nge swi tiyiseli ku rhandza munhu wo pfumala mahanyelo, wena u na timudzi cincacinca bya maxelo. Rirhandzu leri ka wena a ri vuli nchumu, a wu ri rhangisi u ri veka emakumu. U la ku yingisiwa kambe wu ni yingiseli, u la nungtela swilo kambe wena wu ni ndleli. U ri ni na swi twi nga ku wena swi ku teli, ni hlamba mavoko wena ni nge he ku yimeli. U ni tsona nkarhi ku ve mina na ku nyika, a wu ni khomi kahle u ni rhwarisa ku tika. Swakudya pfunga ntlameli u ni dlayisa ku sika, xitimela xa hina xi dlina kwala u nga chika. A wu ni rhangisi we u rhangisa vanghana, a wu ni hlonipho jikajika na vafana. Va ni hlamarisa u na xitiya nhlana, u hanya vun'wana u ta kula rini xana. Rirhandzu leri ni nga ku nyika u ri tlangisile a na ha ku lavi u ni vavisile. Rirhandzu nga ku nyika u ri tlangisile a na ha ku lavi u ni vavisile. Me ni nge swi koti ku rhandza munhu wa ku pfumala xindzhuti, loko vona majaha u cinisa xisuti. U na nkarhi wo tlanga a wu fiti kwa ka muti, u tsandzeke ku yiba ya ri na mahika muti. Swi le rivaleni ku ku cinca swa ku tsandza, a wu ni hloniphi mara u ri wa ni rhandza. Rirhandzu leri ra ku tsandza ku kandza, hanyelo ra we ri endla nhlokhambe yi pandza. Ka rirhandzu ra hina wena u ni puntisile, leswi nga swi endla wena u ni nyumisile. U ni hete matimba wena u ni chuhisile, swihundla swa hina wena u swi dhumisile. A wu yingisani ndzi ku nyike swileriso, mati ya halakile u ni endla xihlekiso. U teke mbilu ya mina makaleni u yi hoxa, mina na ku tshika ni kolo hi yi oxa. Rirhandzu leri ni nga ku nyika u ri tlangisile a na ha ku lavi u ni vavisile. Rirhandzu nga ku nyika u ri tlangisile a na ha ku lavi u ni vavisile.